¿Esto llaman fusil? Parecen escobas con hierro, dijo el oficial con sonrisa de desfile, la gorra impecable y el sol rebotándole en el broche. Entraremos por la avenida principal, música al frente. A las 12, retrato en el balcón del ayuntamiento. Los marineros rieron, golpeando la madera de la borda con nudillos tranquilos, seguros de que ese puerto era puerta abierta y no zanja de fuego. El aire olía a sal y a pintura fresca en los cañones, como si todo estuviera preparado para su marcha. Nadie en ese muelle lo sabía todavía, pero esa risa iba a atorarse en humo y pólvora antes del siguiente toque de corneta. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlo sudar y sangrar esquina por esquina. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse por todos lados. En los tejados, manos curtidas apretaron culatas de madera marcada por años, ojos entrecerrados contra el brillo de mediodía. Las azoteas no estaban abiertas, estaban cerradas como una trampa. Costales de arena detrás de pretiles, cajas de cerveza vacías llenas de grava, tiras de cuero tensas sujetando puertas. Una vieja Remington, ajustada con un tubo feo atornillado para sostener la mira, descansaba sobre un ladrillo. Abajo, en el callejón, un grupo de vecinos cargaba municiones envueltas en tela aceitosa. El olor de grasa, sudor y cal recién raspada levantaba un picor en la nariz. Llevaban días oyendo que llegarían a desfilar, que la bandera extranjera vibraría entre balcones. Vinieran de donde vinieran, no entendían esta ciudad. Cada esquina, cada alero, ya tenía nombre y tiro cruzado asignado. No era caos, era un tejido apretado. Manos que no temblaban más de lo justo, respiración quieta y determinación en la mandíbula. El primer paso del invasor sobre el empedrado sonó demasiado limpio. Botas nuevas, correas tensas, un redoble bajito de tambor que parecía ensayo. Formación cerrada, mantengan la línea, ordenó el oficial, y su sombra se inclinó larga entre barandales de hierro. De un balcón salió el humo primero, apenas una marca gris, moviéndose con el aire. El disparo reventó vidrio y orgullo al mismo tiempo. Astillas de ventanas saltaron como abejas. El oficial se detuvo un segundo, todavía con la frase de desfile en la boca. El segundo disparo abrió un círculo en el pavimento junto a su bota. Rebotó contra un poste y dejó un chillido metálico cortando el aplauso de las gaviotas. Nadie en la calle cantó. Nadie en los balcones se asomó. Solo el olor a pólvora recién escupida llenó la garganta y dijo que la marcha había terminado. Ahora era la ciudad hablando a su modo. La cámara se deslizó por encima de los techos, donde los dedos dejaron marcas blancas en las culatas, donde una bandera doblada se mantuvo a resguardo bajo una caja, lista para salir si alguien decía que se había perdido. Los nombres se susurraron bajito. Esquina del mercado, ventana del sastre, patio del convento. Cada punto tenía dos ojos, dos manos y un radio de fuego que se cruzaba con el de la siguiente azotea. La vía principal se transformó en una garganta de ladrillo y sombra, donde la luz caía a pedazos y los cascos sonaban como si golpearan una campana mojada. Los que estaban debajo sentían el polvo bajar en lluvia fina. El que más miedo tenía respiró hondo y lo convirtió en puntería. No había prisa, no había gritos, solo el preparado movimiento de quien sabe que el primer minuto decide todo. Del otro lado, ya no hubo sonrisas completas. Buscando refugio, los invasores se pegaron a las paredes, y la formación recta se dobló como metal al fuego. El tambor se cayó por fin, sustituido por el silbido de órdenes cortas que se perdían en la esquina. A cubierto, se mezcló con el golpeteo de balas contra chapa. Un joven de botas nuevas miró al cielo un instante
y vio sombras pasando de un techo a otro. No eran fantasmas, eran cadetes, estibadores, panaderos con las mangas arremangadas y el hombro firme. Habían oído 1000 veces el mismo desprecio. Son campesinos borrachos con machetes. Nadie en esas azoteas olía a licor. Olían a jabón barato, a aceite de máquina y a madera humedecida por el rocío. Cada disparo tenía dueño y tiempo. Cada esquina soltaba un trueno seco y guardaba la boca. El oficial buscó con la mirada la banda que iba a acompañarlo. Encontró en su lugar balcones sellados y la certeza de que el desfile no pasaría. El peso de la ciudad cambió cuando cerraron los callejones con muebles puestos de lado, clavados contra el piso con puntillas torcidas. Se oyeron arrastres por dentro de las casas, mesas convertidas en parapetos, ventanas rellenas con lodo y ladrillo. Una vieja puerta, marcada por fuego antiguo, se atascó de nuevo para que nadie la empujara con facilidad. Había aceite en botellas de cuello corto, trapos listos para prender. No era improvisación ciega, era memoria de muchas manos. Cuando el primer escuadrón intentó entrar por un zaguán, 2 disparos en cruz cortaron la palabra «adelante». El humo quemaba los ojos hasta las lágrimas, y el gusto amargo de pólvora se pegaba a la lengua. Por la rendija de un tejamanil, un niño alcanzó a ver la gorra caída del oficial y la mano que ya no ordenaba nada. Parpadeó, apretó más fuerte la caja de cartuchos y no retrocedió. Llevaban semanas oyendo que ese nombre grande, traído por mar, iba a corregirles la vida, enseñarles cómo se desfila. Venían de puertos dóciles, de calles que no resistían. Esta no era una calle. Era un laberinto dispuesto a desgastar la planta del que creyó que el mapa manda sobre el terreno. La azotea de la botica estaba marcada con tiza. 2 líneas en ángulo mostraban a qué esquina se disparaba y quién cubría la retirada. Un antiguo obrero de ferrocarril deslizó un cartucho en la recámara como si ajustara un perno. Se oyó la corneta enemiga tratando de ordenar el caos, y su eco fue rebanado por el golpe sordo de un portón que nadie les dejó abrir. Al corredor de sombra siguió un breve silencio. Luego, de 3 lugares distintos, se montó el cruce. Llegaron creyendo que el reloj era suyo. La ciudad les enseñó que aquí el minuto vale balas. El primer intento por tomar el cruce con una ametralladora portátil fue tímido y torpe. La desplegaron en el centro de la calle, bastidor brillando, cinturón de munición colgando como lengua de metal, 2 fogonazos y un chispazo, y el arma quiso rugir. La postura abierta fue invitación. Desde una cornisa, un tiro pegó en la bisagra del trípode y lo hizo cojear. Otra bala masticó la caja, levantando chispas y maldiciones. El soldado que alimentaba la banda sintió que la ciudad lo miraba entero. Levantó la vista y vio un sombrero sobre una vasija de barro, una distracción muy vieja, y se dejó engañar. Apuntó a la sombra y desde el otro lado lo cortó un disparo seco. El equipo retrocedió arrastrando hierro que raspaba el empedrado. Los cascos ya no resonaban con orgullo. Eran un ruido de retirada sin confesión, metales golpeándose en manos sudorosas. La marcha prometida se volvió zanja tras zanja. Los invasores probaron con humo, pensando que ocultarían sus líneas, como si la ciudad no supiera respirar por encima de eso. Pero el humo subió y dejó huecos, y en esos huecos se apostaron ojos seguros. Un carpintero apoyó el fusil en la madera de un banco, el borde gastado curtido por años de barniz, y esperó a que la silueta cruzara justo donde se cruzaban 2 hebras invisibles de puntería. El disparo fue limpio, y el eco quedó metido entre arcadas. Un segundo carpintero, un muchacho con las manos tiznadas, tomó el lugar sin preguntar. «No aflojes», dijo el viejo sin voltear.
Abajo, la pared con grafito fresco decía, no pasarán, no como lema vacío, sino como instrucción contundente. Las botas extranjeras patinaron en polvo de cal y casquillos. La guerra, por fin, había dejado el papel brillante de los anuncios. En otro punto de la ciudad, una columna extranjera intentó rodear por un barrio de talleres y patios con ropas tendidas. Los tenderos cerraron cortinas de lona, pero detrás de cada mostrador quedaron ojos y manos. El jefe de la patrulla señaló con un gesto rápido. Quiso cortar el laberinto por una calleja donde una pila de ladrillos parecía estorbo inocente. Cuando tocaron la pila, un cordel oculto tiró de un banco y dejó caer un panel de madera reforzada. En el mismo movimiento, 2 disparos cruzaron la entrada, la llenaron de astillas y polvo. La patrulla chocó con sus propias sombras. Una radio buscó aire en mitad del pecho del operador. Solo sacó ruido. «Solicitamos refuerzos», alcanzó a decir alguien por otra línea, y su voz sonó descolgada del suelo. No llegaron refuerzos. Llegó un silencio que se escuchó desde el malecón hasta el mercado. La resistencia no era solamente la ciudad, era el campo que se cerraba en los caminos cuando la columna motorizada quiso adelantar. Los motores traían olor a gasolina limpia, a bagajes dispuestos para 3 días de desfile. En lugar de camino, encontraron cercas reconvertidas, postes caídos a propósito y una docena de monturas mirando desde la distancia. «Son jinetes de pueblo, no sostendrán», dijo un sargento extranjero, chupándose los dientes con desdén. Un galope pareció juego hasta que 2 montados se dividieron en abanico, y desde la loma, en ángulo, apareció la línea de fusiles viejos con humo nuevo. No hubo choque romántico. Hubo matemática. Cruz se cierra. Motor se apaga. Columna se detiene a la mitad del vado. Uno de los invasores dejó caer el casco dentro del agua turbia. Lo vio alejarse, río abajo, como si arrastrara su orgullo. Cuando lograron girar el primer camión, ya tenían el lodo hasta los ejes y miedo hasta la boca. Hubo un capitán extranjero que juró limpiar el barrio viejo antes del anochecer. Entró con mapa flamante, líneas rectas dibujadas por alguien que no conocía estos patios. Marcó objetivos con lápiz nuevo y sonrió como quien resuelve un crucigrama. A la media hora, su lápiz se rompió en el borde de un muro chamuscado y el mapa se llenó de manchas de humedad y sangre de dedo. Cada vez que sus hombres giraban una esquina, veían una puerta distinta convertida en garganta. Escuchaban cuchicheos que no podían ubicar. No eran fantasmas, eran vecinos que sabían por dónde corría el aire, dónde resonaba diferente el paso de botas duras. Él, que llegó seguro de firmar partes de victoria, acabó marcando cruces en su papel con manos que le temblaban por el humo. Cuando trató de terminar con un empujón grande, la ciudad le devolvió empujones pequeños, mortales, que no pudo anotar. El puerto al que prometieron honrar con una entrada limpia olía a sal, sí, pero también a madera quemada por las balas, a pólvora que dejaba la lengua áspera. Los comerciantes recogieron toldos chamuscados con paciencia de quienes saben volver a levantar. Entre cajas de pescado y sacos de café aparecieron rifles envueltos en arpillera y nadie preguntó de dónde salieron. Una mujer apretó un vendaje con manos firmes, la tela mojada oliendo a yodo y bravura. Un cadete con la gorra abollada se sentó un segundo, miró la calle despejada por su fuego y se levantó otra vez. Nadie soltó la bandera. Levantaron un parapeto con sacos de arena manchados de salitre, y detrás de él los ojos se encontraron blanco por costumbre. Los invasores trataron de avanzar con paso enérgico, pero ese paso se volvió tropiezo al segundo. La ciudad era un rumor de dientes apretados que no se dejaba comer por ninguna banda marcial. Un pelotón quiso ganar un techo.
Subieron por una escalera vieja que crujía como hueso seco. A mitad, la madera cedió 1 centímetro y dio aviso. Desde arriba, alguien dejó rodar un balde con clavos viejos, trozos de metal y piedras. Sonó como granizo de herrería, golpeó cascos, raspó orejas. En el mismo segundo, 3 fogonazos cortos. Uno golpeó la baranda, otro partió una maceta que lanzó tierra sobre los ojos. El tercero pegó en el borde de un casco y lo hizo girar como trompo. El olor a moho y a madera húmeda se mezcló con el humo. El primer invasor que llegó al pretil sacó la cabeza buscando un blanco. Solo encontró una sombra que cambió de lugar y la punta de un cañón, fría, tocándole el casco. Entendió que lo tenían. Bajó sin que se lo ordenaran y no dijo nada. La escalera quedó sola, latiendo. En la otra punta del barrio, un grupo de marinos intentó entrar por un patio con pozo. Se alinearon, apuntaron a una puerta que parecía débil. Al primer golpe, la madera devolvió un sonido hueco. Era trampa. El segundo golpe abrió un vacío que no era cuarta habitación. Era una pared con barrotes por dentro, reforzada con rieles de tren. Mientras se preguntaban qué era eso, desde 2 tejados altos, el cruce cayó como tijera. El que primero habló recibió la respuesta más convincente, un impacto seco que le botó la gorra. El resto se aplastó contra el muro, manos abiertas esperando milagro. El jefe intentó contar hasta 3 para recuperar iniciativa. En el 2, una botella con trapo encendido cayó cerca, y su calor les enseñó la dirección de la retirada. No hubo ruido de banda, hubo paso apurado, tropiezos en filas que horas antes habían sido perfectas. Una calle amplia, pavimento de piedra y un kiosco al fondo. Ahí habían imaginado su fotografía. Llegaron por fin, después de perder hombres y tiempo en callejones. Levantaron la vista buscando un balcón amable. Encontraron rejas cerradas y cortinas corridas. En el kiosco, un hombre mayor afilaba un cuchillo corto sobre una piedra. No era amenaza directa, era paciencia puesta sobre hierro. En el momento en que el oficial ordenó formar para la imagen, un tiro resonó seco desde el arco norte. Otro contestó desde el sur. La plaza, que parecía abierta, tenía dibujos invisibles en el aire. Un joven extranjero respiró hondo para calmarse y sintió sabor a cal, a humo ajeno. El fotógrafo nunca disparó su cámara. Sí lo hicieron las azoteas. El cuadro que se llevó ese día no tenía sonrisas. Tenía ojos que dejaron de buscar el lente y comenzaron a buscar salida. Al caer la tarde, el viento despeinó el humo y dejó ver las marcas de la jornada. Las paredes estaban moteadas de impactos. Las esquinas olían a pólvora atascada en las grietas. Los vendedores de agua volvieron con cubetas, sin miedo escénico, y dejaron que los hombres de las azoteas enjuagaran la garganta. Una madre retiró cartuchos vacíos de la mesa, donde horas antes su familia había comido. No hubo celebración en voz alta. Hubo un asentir lento de cabezas, una mirada que decía, seguimos. Los invasores, que abrieron la mañana con trompeta, cerraron la tarde con radio en tono grave. Solicitamos extracción, fuego cruzado, no es viable avanzar. El mar, que había sido promesa de desfile, era ahora una salida incómoda, llena de ojos desde la costa. La ciudad respiró juntas sus azoteas. No retrocedieron. No entregaron el terreno que habían marcado con tiza, madera, sudor y puntería. Hay nombres clavados en estos días que no necesitan fechas para pesar. Un cadete con la pierna vendada recargó el fusil contra una columna y dejó que la sangre se aquietara. Un minero que había bajado miles de metros en su vida subió 3 pisos de escalera con la misma determinación. Un panadero limpió la recámara con un trapo de harina, dejando que el olor dulce del horno
tapara por un segundo el metal. Un viejo maestro, que sabía explicar mapas, los volvió a doblar para que nadie creyera que ahí adentro estaba la salida. Llegaron creyendo que iban a enseñar, dijo sin voz grande. Hoy aprendieron que aquí no se entra como turista armado. Las botas extranjeras quedaron marcadas en la piedra. Las huellas de los de casa siguieron encima, sin magia, con la firmeza de quien vuelve a abrir su puerta, sabiendo que sigue en su lugar. Cuando por fin intentaron una retirada ordenada, las órdenes no encontraban eco. Columna de 2, flancos cubiertos. La frase parecía entera. El mundo no. De las azoteas bajaron tiros prudentes, no para perseguir como caza menor, sino para recordarles cada metro que habían prometido desfilar. Los camiones que entraron con lonas nuevas salieron con agujeros y tela quemada. En los muelles, el metal golpeó metal con prisa, amarras soltándose con manos que no querían parecer apuradas. El agua tragó los últimos ecos de la banda que nunca tocó. En la ciudad, un grupo recogió casquillos, enderezó sillas, volvió a poner la foto del abuelo en la pared. Los que habían tensado el dedo sobre el gatillo aflojaron la mano sin soltar la decisión. Ellos no iniciaron la risa del amanecer, pero sí la terminaron con esa calma que deja claro quién manda en su calle. No hubo discurso que limpiara el sabor a hierro que dejaron en la boca. Los papeles que a veces arreglan historias quedaron húmedos de sudor, envueltos en el mismo hilo que colgaba bultos en las tienditas. En el extranjero, tal vez hablaron de incidentes, de resistencia inesperada. Aquí no hubo sorpresa. La ciudad sabía para qué sirven las puertas, para cerrarse al que viene con soberbia. Los tejados volvieron a ser tendederos, pero debajo quedaban marcas negras donde el fuego lamió un segundo el cemento. Una bandera que no salieron a aplaudir se guardó sin arrugas. El cielo, al final, se miró del color de la pólvora calmada. Nadie pidió medallas. Todos guardaron la memoria como herramienta. Ese día entendieron que México no se arrodilla. Vinieron por un retrato de conquistas. Se llevaron un recordatorio en los nudillos. Aquí, a cada metro, se paga. Y el cobro no se discute. Aquí no entra nadie gratis.